Ya no grito, pero lo hacen mis vísceras. Los sonidos de mi vientre son las de una ballena herida, varada en el desierto. ¡Qué terrible! ¿Cuándo fue que olvidé mi cuerpo? ¿Dónde fue que lo dejé? Los pulmones no respiran, ronronean como las de un gato viejo. Pasé mucho tiempo buscando a mi victimario, sin darme cuenta que fui yo quien no sabe dónde dejo el cuerpo. Parezco una libélula colgada en la esquina de la casa de mi infancia. ¿Dónde? ¿Dónde es que dejé el cuerpo? ¿Por qué lo olvidé? Suena una música lenta, adormece la ballena varada en mi vientre y pasa de nuevo. ¿Qué? ¿Qué pasa? No hay nadie en esta casa, los pájaros de las casualidades no conocen mis cielos, o fui yo quien perdió la belleza de la vida al no mirar a las casualidades como lo que son, la vida. Las cavernas de mi cuerpo esconden dolores de otros siglos, en las franjas de fajas coloridas que forman mis costillas se envuelven aquellos dolores. Nanay y Mataningi. Suena el eco de mi universo, moribundo entre las lianas que me cuelgan la sangre, estancada y espumosa, y deja a las aves sin lago. Ya no grito, de Guairana Velázquez.